Rimchaksoa sakantikon, ia angni Walnan TV official channel-ona. Rim na·simang ma·sia angni bimingkon Walnan A Sangma minga aro angni channel-kon Walnan TV official minga ineming na·simang ma·siamo. Unigimin anga sakgni manderango ia mingsa git aro music-ni gimin request ka·na gita namnikengamo. Bebean anga ia gitko ba music-kode anga bilongen namnika. Unigimin anga bang·a somoion ia music, chu·gimik music-ko man·a aro full video-ko man·na gita anga senge dongengamo. Sande sande dongenga, indiba man·jaenga. Bisongni aganani gitara da·osa compose ka·enga. Tarie tariengjok, matchotkujaenga ine aganani gimin anga ia music aro gitkoara bilongen namnikengani gimin sing·atna gita kusi ong·amo. Ia gitkoara aro ia chu·gimik video-koara basako man·gen? Anga ia music-kode bilongen namnika aro ia music kal·na bilongen changa. Unigimin anga silnikamo. Ia music-ko tarigipako Robert Agdok Sangma minga aro compose-koara Dinan A Sangma ineba minga. Bisong sakgniko anga request ka·na gita namnikengamo. Bebean Robert Agdok Sangma aro Dinan A Sangma, nang·ni tarienggipa compose-koara matchotkujaengama? Ba Robert Agdok Sangmakoba sing·atna gita namnikenga. Bebean na·simangni tarigipa, compose ka·gipanara music-kon doke on·a matchotkujaengama? Ma git compose ka·gipan matchotkujaengamo? Unigimin anga sing·atna gita kusi ong·a. Bebean, ia music-kode na·simang sing·enga, ia gitko namnikjaode, ba ia music-ko namnikjaode, manderang namnikja ong·ode, galchipataigen ine aganengamo. Unigimin ia music-kode anga bilongen namnika, silba silamo. Unigimin anga namnikani gimin request ka·enga na·simang. Ta·rakkale ia gitko compose ka·e on·gipaba, ta·rakkale compose ka·e on·ode nambegenchim. Aro ia music dokgipaba haida ia gitko compose ka·na matchotkujani giminan music-koba taria matchotkujaengama, ma single-ba ring·nan jokjaengama, inesa angade na·simango sing·atna gita kusi ong·amo. Unigimin na·simangni tarigipa gitkoba aro na·simangni agangipa kattarangkoba anga da·o ia video joljol wateming mesokangna gita sikengamo. Hai da·o an·ching uamangni agangipa katta aro uamangni tarigipa music aro gitko knae ra·angchengna. Hai ripengrang, dingtangmancha rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Andakemina da·alo chinga git mingsako taritaengaha. Maina ua gite Hindi git ong·a. Andakemina da·o iako chinga try ka·enga. Indiba chu·gimikkode chinga man·kujaenga ne. Andakemina saoba ia gitko nikgenchim, namnikemina nisuna sikgenchim ong·ode, Dinan A Sangma, bini channel-ko na·song niksona gita man·gen ja·mano. Aro compose-ba bian ka·aha, aro ring·akode anga an·tangan ring·enga. Indiba saoba namnika ong·ode bini channel-chi re·angemina nina gita man·gen aro knana gita man·gen. Andakemina iakosan uiata, hai an·ching joljol gitko knae ra·angna mo. Namama namja na·simang check ka·emina comment-o jemangan niksoachim comment-o na·simang nama ong·ode namja ong·oba na·simang aganatpachina. Hai an·ching da·o joljol gitko knae ra·angna mo. Da·ode manderang knahakonbamo. Indakpile uni music tarianide siljokmo. aro gate-koba angade namen nikjok. Unigimin manderangara mai dake agangen, ia mijikora nama namnikja. Namnik ong·ode galchipataigen ine aganengamo. Namnik ong·ode na·simangba comment-o aganatpabo, namnik ong·ode bia ta·raken mijik tarie aro gate ring·e on·genkon aro compost ka·gipan matchotkujengama. Compost ka·gipa Dinan S Sangmakoba anga mol·molatenga. Anga an·tangde namnika, nang·ni compost ka·gipa gate-ko na·a ta·rakkale tariatode ba matchote compost ka·e on·srangode nambegen. Maina single-ba nang·ni compost-na sengengahana, mijik gimikan tarie man·ahaniming aganenga. Unigimin na·song ia gate-na ta·rakkale compost ka·e on·ode nambegenmo. Bisong ia gate-ko ta·rake compost ka·e on·gen ine anga ka·dongsoenga aro chanchia. Aro ia single-ba ta·rakkalen ring·e mijikrango baksa tip top ring·en full video-ko watatgnok ine anga chanchiengamo. Demna an·ching mikkangchi uamangni namprete tarigipa Hindi gate-ni mijik aro gate-ko mikkangchi knaangskanamo. Sakantikon mitela. Bye bye.